Hello and welcome back to our channel. Today I'm so tired because let me tell you guys, it was a long day. Ika ua kan rongorong an aramas ura nge, "Oh, I work from home." Iwe ngang ua kan chok nenneno woch an angang won nour computer. Me fori an aramas order won nour computer ika met re kan amomo. Nge ngang, this is how I work from home. Iei usun iei ngang upwe pwar ngonuk. Ina pwata ua kan fokkun pekos, iei upwene kan wesen ekir won nei epino, pwe upwene fokkun asoso, okay? Nge upwe chok awenawena nei epon ira pwe kopwe kuna chu. Okay, wait. I'll show you guys my work today. Iwe, awe scone. Iwe sipwene poputa won puna. Iei puna. Puna mix. Ewe puna nawai inani. Kan ikkeke pekin angang from home. Eni ewe ka Jennifer. Iwe chok wrap-ini. Use chok mei ura ekkei sokkun me pwan fokkun apekus pwe sipwe wesen pwan wanong ach pochokun non efou me efou. Efou me efou kei. Kon me puna we. Iwe iei a wes kon puna. Iei pwe nenimeti ach ei area ika ach ei neni pun iei sipwene mina ach kei Ziploc pwe sipwene wawa ach kei ik, chon ika son me chochon, mwa me ture, ai kana. Ikkei nge chon kirach. Puna. Puna ik. Wesen ika ke kamo puna ik, puna mongo Chuuk. Masap, a wenene pwisin fetan. Iei sa wesewesen achocho ngeni pakinatiw ach kei ik. Pakini wesewesen pwan tepetep. Sa wochot seni, sa fiu nukanapen ach angang. Sa pwan soposopo. Sipwe ne fokkun pwan soposopono won ach ei pekin. Work from home. Work from home. Chon kama. Iwe kei nge kana no kasiti. Iei sipwe ne poputa won. Chon ikenoch iwe. Futuken ikenoch me son. Iei sipwe ne paipop sasu. Usun nge me ese pekus nge unukanani pwan pekus. Pun uta, uta, uta. O me esap pekus nge meni sipwe fen ura workout ika met. Sa workout non ke fitu kunok. Eita opouch, eita ta, eita tik. Step-ini tangach. Ma. Ina pwata me sa io tangach. Iwe ikkei, watana, a wes. Fokkun nimenimoch. And we are ready to go. Deliver. Wait. Iei pwe ina deliver ni app kewe ik. And puna. Alright, you're tired? Come on. Okay, let's go. Bye. Huh? Well, let's go. Sasu ikkei ach kei asai. Sa tour, sipwe ne fokkun aturauchu ngeni nenian. Ikkana chon wanik, chon kon, onion, sa chok iona me non ei sepi. Pun epwe ne wenene ready me wesen amomo. Ochupu a fen nimenimoch, a fen katar, a fen atoroun. Ka chok etto moni. Are meni om ka kepwe ne sasumi. Urain matun, amatun ura sisap fetano wokkana kon me puna. Ena fetongeni pwan angang ka apasa. Ka pwisin apasa iwe me auroro wike son me pwas. Iwe. Kana meinisin. Iwe, kinisou pwata. And now I'm back home. I'm finally home. Thank God. Iwe me sokkun sani mi ngeni me rech nge sipwe asoso ei menni. Sa wenene mani nenim mwirin ach we fori ach kewe angang. Nimenim cook. Pwe ese non ei atun nge ua wenene fifion. Ewe sokkun ai we fion nge aitei 911. Wow, wesewesen emergency. Iwe ua wenene fori. Iwe ene cheneri ramen with cheese and hot dog. And I got corn, rice, whole noodle, spicy noodle. Nge sipwe Tabasco-ni pichach ka fotukeni. And I have leftover penechon. Up close. Fotukeni keno leftover penechon. Bowl noodle. It's cheesy. And then Ai me sinei ena hot dog, meni e kan turu seni, iwe ngang semong echiwe kana fan nonnom kana ren ai we fiu. Oh, ese fifiu. Iwe. Oh, oupwe kan omusano, ai e fokkun mongo nge. Oh, kan ino ma womi aramasen Chuuk. Aramasen US. Nge ikenai ekkei video ngang ua fori, ika recordini ua kan wata won YouTube. Pun pwan pekin kukkuno ai. Seni met kei ngang ua fori non imw, sokkun. This is what I do every day, mostly every day. Iwe, fan iten ua fori kei, I get to live my life, my own life on YouTube. Iwe sokkun me a sos, atakirikir, me nukun kana sokkun angangen non imw me pwan apekus. Sipwe ura nge won YouTube, ua kan mwarekis kukkuno me a sos, urei ekkei jokes. Mongo, a sos ngenikemi. Mongo ngenikemi. Me amo usap kan pwan oput nge me pwan eu apwapwa ngeni ewe sokkun me mwirin ai fori ai apekus nge ngang ua, oh, me pwan wor met upwe fori mwirin nge it's my thing, you know? Like, it's my hobby, or it's my work, my own life, my own work. Ina pwata oupwe kan omusano. Are ina oupwe kan era pwata e kan mongo, a minata nge sa fen oput ika sa fen no ika. But that's my life, man. Let me live my life. Wesen akkam met mara me nonnom kana. Meni chok wesen kuchikar. Ennet ese kan ngang akka sosoi. Ai turuti. Iwe. Awo oupwe kan pwan mei enjoy nouch kei video. Sipwe kan chok pwan kukkuno fengen won kei sokkun anen chat ika anen pwari usun ach angang me ach fos me ach ekiek. Awo kei meinisin oupwe kan pwan enjoy. Anean ami oupwe pwan nonnomoch me nonnom kinamwe non neniemi. Tumunoch ren ewe semwen. Nampa 1, achocho non ach iotek. Ioteki fengeni eu me eu ach kei famini. Om pwan ioteki ekkoch, iwe pwan ina feiochum. Kesap chok ika sisap chok ioteki kich nge sipwe pwan ioteki ekkoch. Awewe, Ka pwan tongeni ioteki ia kewe ekkarian non iwes, pwan anisi kana sokkun non om ioteki, ka apachano non om ioteki. Ikewe samaren esemen COVID-19. Nge, ia, sisap pwan kopureno kana pwe sise ngang non ei fansoun. O, sise fifi o. Nge kinisou pwe ua mut, nge ua tiketo, ua kukeni mongo. Ia, o, ese mongo. Ese kuk kinamwe non noun ke pwot. And that was it. Now I'm really full. I'm really tired. I'm gonna go to sleep, okay? Good night. Wait, before I go to sleep, don't forget to subscribe, okay? Subscribe to our channel. Okay, subscribe. Kepwe kuna na niosupen. Wera kepwe pwan tiki. Pwe ika ua post another video, nesor ika sorota, iwe ina epwe ting won noum na phone. Epwe esinei ngonuk nge Jenny ina a pwan postuni och video ikenai. I'm just kidding. Okay, bye. Bye bye.